Malaki. Ha'u-nia aas-wa'in, oinsá ha'u bele hatán ba ó-nia luta ne'ebé ó fó ba rai doben ida-ne'e? Ha'u tenke tun ba ledan fatin. Ha'u tenke hariis mós raan. Ha'u tenke hariis udan peluru invazór nian. Ha'u la hatene oinsá atu hatán ba ó-nia luta. Ó saran ó-nia moris ba ukun rasik an ida ne'ebé ó labele kasu ho ó-nia liman rasik. Ha'u-nia aas-wa'in, ó mak ai-funan to'ok rai ne'e nian. Hakasu ha'u-nia povu, ó-nia istória hakerek iha ha'u-nia memória. 20 Agostu 16, loron liberdade ha'u. Aas-wa'in sira hataru an atu hanian tomak ó. Hanesan memória vitalísia ida. Timor Lorosa'e agora ukun rasik an. Mean, kinur, metan no mutin, hababu raan, lori anin alíviu no sein tristeza. Hanoin hikas istória matan-ween suli. Ukun rasik an halakon halerik terus nian. Timor Lorosa'e. Ukun an hahoris foin-sa'e nasaun nian. Semo ba lalehan haklaken dame. Hateke ba knaar lori bondade. Ain-tuba metin slogan ukun rasik an. Bali ha'u rai. Ha'u-nia domin kontinua sunu, halakon esperansa atu bali ha'u rai. Sakrifika ha'u isin no klamar, hodi duni invazór husi ita rai. Aas-wa'in atus ba atus lakon sira bidan, sira hafunu ho aten brani. Halakon injustisa, maski nakonu ho obstákulu. Atu la iha tan povu oprimidu. Loron 20 fulan Maiu, ita ukun an loloos. Obrigadu.